ni ji Nii Otuntɔ. Ewie akɛ, jeee enyɛmimɛi, nakai wiemɔ, jeee wiemɔ. Wɔshɛ shɔŋŋ yɛ nibii komɛi ahe. Mi ni mita shi nɛɛ, Esempe ba kɛ ba fɛɛ mifata he eko. Mi ji mɔ ni mikɛ lɛ ba jɛi. Shi nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji, Ŋleshi, Sempe, Akumaji fɛɛ ekome. Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe fɔfɔi. Eshɛ eko, wiemɔi komɛi ni kɔ owie, onukpa ewieee nakai, maŋtsɛ ewieee nakai. Kɔ owie, owie, gbekɛ bibioo ni eye 10 years ko, ebaanyɛ efee esha. Miiwie, ni mɔ fɛɛ mɔ anu akɛ, kɛkɛ baashwɛ Ŋleshi yɛ, wɔnaa ni etumɔ Akumaji Ŋleshi yɛ, wɔ fɛɛ ekome. Ni kɛ ehiɛ shi gbɛ aahu lɛ, ebaagbɛ ehiɛ wula. Ejaakɛ nibii bumɔ nibii a yɛ Ŋleshi. Wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔhe fɔfɔi, eyɔɔ ekomefeemɔ. Kɛji obote Ŋleshi nɔ ko mli lɛ, oyɛ hegbɛ ni onina atsɛmɛi, koni ata shi, ni akwɛ, ni afeɔ Ŋleshi wolo aha bo. Nɔ ni eba, wɔnyɛŋ wɔtsake, ejaakɛ atswa ta. Ni wɔbanina, kɛ wɔtsake lɛ, yinɔ yaa, yinɔ baa. Wɔbii lɛ, mɛni sane abaabi wɔ? Wɔnyɛɛɛ wɔkɛ Ŋleshi nibii aha. No hewɔ, kɛ ewie, ewie tamɔ onukpa, owie aŋɔ, owie kpekple, kpekple. Be ni wɔtara shi ni wɔ Gamɛi akɔlɔ wɔnibii, ni akpata wɔnibii ahe, akɛ politics ewo maŋtsɛmɛi ateŋ. Eha ŋmɛnɛ wɔ Gamɛi, wɔbɛ ekomefeemɔ, wɔnibii pii, nibii ni jɔlɔ shi compensation ahaaa wɔ. Atsɔmɔ wɔ buulu. Ni wɔ Gamɛi, kwɛmɔ, wɔkɛ ewo politics. Ni awole maŋtsɛmɛi, government wole maŋtsɛmɛi aha wɔ. Aha wɔnibii aye eko, atsɛ he aba city. Ni esa ni wɔfee ekome, ni wɔkwɛ wɔnibii ahe, owie kpekple. Mɛni ji kpekple? Mɛni ji kpekple ni Gamɛi wɔlaaje, wɔlaaje, ni wiemɔ ni eyɔɔ egbala sɛɛ. Ni kpa ni wɔfee ekome, kɛjɛ nakai, Ŋleshi yɛ heroes yɛ biɛ, shi Nuŋtsɔ, Nuŋtsɔ kɛ Bible yɔɔ,